Lote nelitum canal dokoklo pulote ningkan isi along bata hini ke choklem long nangji apotlo. Aphrang phrang ke ahok choklem long. Soksu puta choklem long. Soksu klemdet pen non ason apor ahut ako klem thupo. Jo laso asok rot bata hini kali, batai kethom. Soksu rotpo bo. Non apor klempo bo ako soksu atu rotdet ta cho-e long. Non apor ke batai isi ke choklem anta nelitum sungpik. Laso kesung ke pi pulo, lake department atum nelitum a-canal ke ningkan 520 bak dopo nangchelangle pin. Kedak ketang maman ne ke, laso a-canal nangkesap phaji aphanta ba angton pen lang kevang mesenji aphanta latum kadi kam nangcheklemkle. Alangtum aphan chopulo pulote netum ke klembomlo, netum ke angsong akam ke jo angthak gate along akam ke pu. Laso ake a-canal ke nanglitum ta theklonglo, nanglitum ta laso a-canal ke kormo si apirthe pen jirthip lang amatsi lile. Ningkan 10, 15 dopo laso canal lang kelile. Si nelitum sungpik dak chek artu arat kam kechoklem nelitum la sok kecho-ovokji aphanta nelitum sung-o. Aningkan pen aningkan ante nelitum nopak che-a cheja ering nangkok lang kechithi lang ajoine. Konat pensi van laso lang? Laso lang kevan ke Langkang Samoroi. Langkang. Patradisa Kurna aroi pen. Kurna aroi. Kurna aroi. Inghi arong pen. Tangte non laso canal ajak ko-an dinglo? Dui bo ke 15 kilometer, around 15. Nanglitum pini pangthirtang ko-an pangthirtanglo? Non pini kepangthir nelitum 1 kilometer. 1, 2, 1.5 kilometer bak dopo pini kepangthir. Nanglitum la pangthir pu chini pen department asor vang ma? Vangve, vangve. Vangve. Department atum vangve. Vangve mane ahok alam nangthanpo. Alam ke pene nangpo. Nelitum JCB hangphlut pen latum vanglo. Vang pen JCB hang pen tangka poisa tu nangji pu ajoine pen katruplo. Non apor abangke nelitum si, ahoklo nelitum si chitupo ha. Ta department asor ke katruplo, inut ta nangdodunde. Amat nelitum pulang. Ahok alam. Department aphan lake ahok alam si neli kepulo. Alangtum aphan ke theklong pen gari vekchot ke canal ingthirthe pu neli pulang. Lake ahok alam si neli kepu. Gari vekchot ke nangtum gari parprong chot ke canal ingthirthe. Lang vangve pusi neli kepu. Tangte nanglitum ahin pen kachiningri kangtung lapuson do ma, non kedak lang kedobom Langpher EM lapen anparta la irrigation department EM aphan? Lalo nelitum kachiningri kangtung ke lalo. Alanglitum ba ilitum local MAC, local EM aphanta neli ahin pen kachiningri kangtung ke. Ilitum Karbi akhei ke chotiki chot pensi kereng atum ke-ong. Laso along jongsi kechotiki ahut ta irrigation department pen canal nangpidet aphi ta lang ta longle, jat ta longle. Dak ke nelitum arjulonglo laso adak in charge latum ketang khalasi lahai dopo he, muster roll khalasi dopo, bang ko-an ne bang kep bang krepho ne do pusi karjulong. Tame latum kopi tong keklem lone, konat tong keklem lone, tame a-canal abangke hodai ta ingram englo. Labangso canal pi nangpidet aphi non pu non pen ta nangkasapha lapuson vangve pinlang ma alanglitum pen? La nangpidet pen aphi ningkan lason abangke thekdun longlelang. Nelitum aphrang non neli ta ningkan phlikep ke soselo setame thekdun longlelang. Nangpidet ta. Ningkan phlikep arta dolo pulote lale matha deno nanglitum ta. Pini ahoklo nelitum dak chek artu arat chingrum nangkok alam ke nelitum ke kheti kechoklem aso. Si Karbi atum ke kheti pen pete rengre. Si laso kheti kechoklem along sok akheti ke ningkan isi akheti si nelitum klem longchot. So ningkan isi akheti pen nelitum ahoklo nelitum chek artu aphrang phrang ke kheti ke la kheti choklemlo pulote lang kamatha nangne. Tame ningkan 50 pen ke nelitum lang aphan kesung phopiklo. Laso kesung kepho ake lalo, pini nanglitum nanghumrilo melo, laso kephung kesung kepho alam ke lalo. Nelitum chek artu arat kesung kepho nang ke lasonlo. Irrigation department dokok aphi cho nelitum chek artu arong along an canal nangbonai det pen aphi jodak nangthonkok aphi ta nelitum lang phophe. Aningkan aningkan ta nelitum lang phophe. Kheti keklem ahut nelitum pan kesunglo, chili chovarji ta nelitum keduk det arat setame machine pen chopangsip nangji, jar nangji. Canal dokok seta, canal alang longle nelitum. So kelongle ajoine si pini lethot ta nelitum kechepangrum ke lalo, nelitum nithom niphli pen aphrang ta nelitum rat chepangrum si ejakong do-an kam nangklemlo, emethang si. Ejakong pensi kam nangklemlo, nopak ku chevan si nelitum kam nangklemlo. Canal nangchosaphalo. Sapha pen un-e si, ma pini abang ke nelitum rat pen chingvailo pu kalilo. Rong isi bang department ke nanglangledetlo apot rong isi ela ado chek artu arat do-an, adon adon tangka chirungra JCB chohang pu pini ke lalo nelitum JCB si chohanglo adap pen. Adap pen JCB chohanglo, kedo-anlo, kavedet along ke 200, 300, 500, 1000 ketut nangkepidun ta dolo. Ta dak ke department dokok setame bang department nangchelangledetlo apot nelitum ke pan kesunglo, nelitum ke apor pen sok ke-edun long nangji. Laso ke-edun long nangji aphan nelitum chepaduk pen pini ke nelitum kedo aling, mane hem ke 200, mane hem ke 500, mane hem ke 1000, lason chirungsi pini nelitum JCB ghonta along 500 chohangsi 5-6 ghonta ne non phur-etlo. Phur-et pen nelitum ke rong pensi kecheng. Ingri kangtung ke lalo, alangli inut local MAC te ilitum local EM lo, alangli ta nelitum chek artu arat aphan ta la chotiki arat aphan ta chotiki avarsai nangkepiji aphan alangli ahin pen nangmathadun chet pen irrigation department a EM pen chingki pen nelitum aphan laso a canal abang repairing abang nangvanpi te alangliphan ta nelitum ahin pen choro parji. Lapen alangliphan ahoklo kesorsa ta lechetlo, alangli ta ladak ke alangli ta vangbomlo, laso canal ko-an ne kangram kangramre ke alangli ta chinilo. Si laso kechini pen adorso chek artu arat setame chotiki chot arat pulote alangli ta thekang longlo, laso canal ko-ansi kangram ma kangramre ma ke. Si nelitum pupepin pen setame alangli aning matha pen laso akam nangklempi asonte nelitum chek artu arat pan sose ining arongji apotlo. Tame alangli laso akam abang nangmathapipedetlo, nangklempipedetlo, lasi non nelitum chek artu arat si adon adon tangka chirungsi bang irrigation department keklem nangji akam nelitum rong asor si nelitum ke sok ke-e nangkokji. Sok cho-e te nelitum ke rengre, amatsi nelitum emethang sok ke-e aphan dorde pusitame nelitum lang kenangsot. Lasi nelitum chirung chirungsi non ta JCB chohangsi nelitum angton pen nangpaphurlo nelitum. Si EM sir ta laso nanglitum channel hoi pen theklong pen nelitum chek artu arat aphan nangjinso ra kerap nangpi te pan sose nelitum alangliphan arnam along ta hirjume hangsi choro parji nelitum. Laso aphrang ke lason kachiningri ta ave ke avelang. Sitame laso canal abang ke, lason repairing abang ke avedetlo. Komantu pen ne non pon tame avedetlo. Lasi ahoklo, ning duk alam, pini nelitum kachingrum nangkok, keklem nangkok abang ke. Ilitum a council, ilitum EM atum ta ilitum Karbi hijan. Department pen tame laso nangkepangkri ajok. Netum keduk kelak chotiki chongdat arat atum tangka poisa chirung amethang ang-i buprup pen keklem nang labang ke lapen anpar ningduk meme alam ke avelo. Dak ilitum nelitum dak local EM do, alangli tame nangpangkredunve lapen department, irrigation department EM nangkepangkre lahai ajoine si non nelitum chotiki chongdat atum abangke klem nangkok. Pining abangke apor liptanglo mene tame mo kevang arni abangke laso canal abang nangsapha pi asonte nelitum Bahuni Arorso arong chotiki arat atum tame mane hubidha po.